Vamos a ver, el pájaro loco recibe nuevos invitados, pero no son bienvenidos, por lo que les arruina sus planes para cuidar su medio ambiente. Así que por si no la viste o la dejaste a la mitad, déjate cuento El pájaro loco o Pica-Pau. Esta película comienza con un bosque donde vive una extraña ave llamada el pájaro loco, quien tiene una forma muy peculiar de reírse. Luego unos cazadores están por el lugar donde quitan los carteles que dice que está prohibido. Entonces los malvados se topan con el pájaro loco, quien rápidamente hace de las suyas y hace que ellos mismos se manden a dormir, ya que le gusta proteger el lugar donde vive. Por otro lado, conocemos a un hombre llamado Lance, quien es despedido de su trabajo, puesto que no le gusta la naturaleza, así que los líderes lo han echado del lugar, ya que no les agrada ese tipo de comportamientos. Entonces él platica con su novia, quien le dice que su plan B es hacer una casa en un terreno que le dejó su padre, el cual venderá en cuanto esté construida. Al mismo tiempo, los cazadores se dan cuenta que el pájaro loco es un ave muy difícil de encontrar, por lo que quieren atraparla para hacer sus negocios. Más tarde llega la ex esposa de Lance y su hijo Tommy, así que la ex le pide que cuide a su hijo solo por unos días, ya que saldrá de viaje por problemas de su familia. El hombre trata de negarse, pero al final del día termina llevándoselo con él en su viaje. Entonces notamos como la novia no soporta a los chicos, mientras Lance trata de establecer una conversación con su hijo, pero notamos cómo son algo distantes, por lo que Lance intenta, aunque Tommy prefiere escuchar su música. Poco después llegan al lugar donde Lance está emocionado por la naturaleza, aunque pronto menciona que ella quiere llevar sus máquinas para empezar con la construcción. Al mismo tiempo, el pájaro loco los ve y sabe que pronto tendrá muchos bocadillos, ya que le gusta tomarlos de los campistas. Luego la familia trata de acomodarse en el lugar, pero notamos que ninguno está preparado para estar en la intemperie. Al mismo tiempo llega la guardabosque, quien les da la bienvenida al lugar, mientras les advierte que tengan cuidado, puesto que hay unos cazadores cerca que andan rondando el lugar. Más tarde Tommy sale a explorar mientras escucha unos sonidos extraños, así que conoce al pájaro loco, quien al ritmo del chico hace su estilo de música. Después se hacen amigos, así que Tommy le comparte de su comida, por lo que el chico le pone el nombre de Woody. Poco después la familia está comiendo, llega Woody y les arruina el festín, puesto que tanto Lance como su novia no lo quieren cerca, así que el hombre termina mandando dormir a su propia novia por accidente. Por la noche el pájaro loco no deja dormir a Lance, así que este trata de silenciarlo, pero nada funciona. Al día siguiente los trabajadores llegan, por lo que Lance les pide que no vayan a tardar mucho, puesto que la quiere poner a la venta lo más rápido posible. Entonces Woody se despierta por todo el ruido que están haciendo y se da cuenta que tratan de arruinar su hogar, por lo que rápidamente trata de detenerlos y le termina dejando un regalito a la novia de Lance, mientras los trabajadores le dicen que ese será un gran problema. Por la noche Woody sigue sin dejarlos dormir bien, puesto que quiere hartarlos para que se vayan del bosque. Por la mañana Tommy visita el pueblo cercano donde conoce a una chica llamada Jean, con quien hace amistad y se dan cuenta que a ambos les gusta la música, por lo que ella lo invita a tocar en su grupo y a cambio le prestará una guitarra por todo el verano. Poco después Tommy se encuentra con unos chicos que le quieren quitar la guitarra, aunque por suerte llega Woody, lo ayuda y los ahuyenta, así que cada vez fortalecen su amistad. Al otro día Woody sigue interrumpiendo el trabajo de los constructores para que estos se arrepientan, por lo que termina bañando en cemento a la parejita. Debido a ello, Lance va con la guardabosques, a quien le dice que tiene problemas con un ave, mientras ella le contesta que ese es un pájaro de cresta roja y que no puede hacerle nada, puesto que está prohibido. Entonces le aconseja que aprenda a convivir con él, mientras Lance no le agrada la idea y solo se va. Más tarde Tommy está ensayando con la banda, por lo que se les une Woody, quien aporta mucho con sus habilidades tan peculiares, así que logran hacer muy buena música. Después vemos que el pájaro loco se la pasa estropeando la construcción una y otra vez, hasta que un día le hizo pasar un muy mal rato a la novia de Lance, quien harta de todo eso decide irse y regresar a la ciudad, mientras Lance trata de convencerla de quedarse, pero ella le dice que no pueden seguir juntos y se despide de él diciéndole chao chao. Sin embargo, esto es bueno para la relación de Lance con su hijo, puesto que pasan mucho más tiempo juntos.
Por la mañana Lance contrata a los cazadores para que atrapen al ave, pero les pide que solo la dejen lejos y no le vayan a hacer nada más, aunque ya sabemos sus verdaderas intenciones. Más tarde, Tom y sus amigos entran a una bodega donde los cazadores les dicen que se vayan, ya que esa es su casa y no quieren que anden husmeando. Al siguiente día, los cazadores se preparan con algunas jaulas y carnadas, así que el pájaro loco llega al lugar, aunque evita todo lo que usan los cazadores, y nuevamente los vuelve a mandar a dormir. Luego, la guardabosques le aconseja a Lance que en vez de tratar de deshacerse del ave, debería tratarlo bien, por lo que el hombre cree que tiene razón, así que lo intenta, y poco a poco empieza a convivir con él, por lo que a diario le da una cajita de galletas a cambio de que los deje trabajar. Pasan los días, vemos como por fin están por terminar la casa y Lance está muy contento. Por la noche vemos como Lance empieza a hacer amistad con la guardabosques, así que van a escuchar a Tommy. Pero uno de los del grupo no pudo estar ahí, así que Woody les ayuda y entre todos dan un buen concierto. Después Lance felicita a su hijo, puesto que la música estuvo genial. Luego Woody ya los aprecia mucho, por lo que va a la nueva casa y les hace un bonito cuadro, para que así no se vayan nunca de ahí. Pero lo malo es que por accidente picotea los cables de la luz, así que termina con toda la casa, pero sin querer. Por la mañana Lance se entera que fue Woody, así que vuelve a contratar a los cazadores, quienes logran atrapar a Woody, ya que estaba pensativo por lo que hizo el día anterior. Entonces Lance les pide que lo liberen muy lejos de ahí, mientras Tommy le dice que vio la bodega de los cazadores y cree que no tienen intenciones de liberarlo, aunque Lance no le hace caso. Después Tommy va por sus amigos para tratar de rescatar a Woody. Al mismo tiempo Lance se da cuenta que Woody solo trataba de hacer un cuadro para la familia y también quiere ir a rescatarlo. Volviendo con los cazadores, están ofertando a Woody por internet, mientras llegan los chicos, pero son rápidamente descubiertos. Luego logran vender a Woody con un extranjero, así que quieren disecarlo. Al mismo tiempo llega Lance y la guardabosques, pero los villanos los evaden fácilmente, aunque ellos se infiltran, pero lo malo es que los atrapan a todos en jaulas. Sin embargo, Lance logra maniobrar y hace que Woody pueda escapar, así que al estilo de Sonic les pone una lección rápidamente a ambos. Debido a ello quieren escapar, por lo que Woody no se los permite y los hace que ellos mismos se entreguen, por lo que el pájaro loco está muy contento. Más tarde, Lance le regala una nueva y bonita casa a Woody, por lo que este le agradece por tanta amabilidad. Fin. Si el video te gustó, por favor déjame un like y suscríbete para seguir recibiendo resúmenes de películas animadas. Que tengas un excelente día.